Maya pagpanapon po kaya kayungan. Iya betala po king kakatamong banalamisa rin makatuking intensyones. Kapasalamatan ng De Roca family, Delphin and Miranda family, Rosita Lim and family, Loli Meneses and family, Labnel Gamboa and family, Eleanor and Wilfredo Ocampo, Elizabeth Pasinag, Adoracion and Elizabeth Valencia, Marpuri family, Bagsik Lorenzo family, Susette Starcher, Lolita Tapnyo and family. Kapasalamatan king Aldo ng Kebaitan Dimenchi Mesa, Gloria Mesa, Hannah Balcher, Julia Isabel Macapagal. Yabetala po mo rin ding special intentiones ng Josepina Ricaport, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann M. Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Carlos and Nora Patiño and family, Ronald Samson, Richard Samson, Rain Samson, Florencia Candelaria, Chayla Corny Carion, Antonio Candelaria, Fernando Macapagal Jr., Maribel Macapagal and family, Macapagal family. Bienvenida Liwanag, Dalma Joy Magtubo, Paul Justin Magtubo, Juanito Guevara. Malagwang kapaldana ng Glenda Cerdeniola, Ronald Paruli, Judith Lizardo, Annalyn Llanos D., Josepina Natividad, Paul Angelo Lau, Jose Menen Garcia, Maria Roseta Manyalong, Francisco Ramiro, Michelle Ramiro, Norma Dalisay, Jose Dalisay, Janice Gomez, Atera Pamintuan, Donald Ledbetter, Christian Nicole Layog, Ernesto Lansangan, Nestor Yuson. Yabetala naman po king kakatamong pangadiring kapatad tamong mayang unabye, lalong-lalo ni Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Fernando de las Alas, Arlene Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Regina Di Caico, Julian Di Caico Jr., Ruben Henson Sr., Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Eugene Buenavista, Jesser Ginto, Remigio Ginto, Laurentino Navarro, Jan Baluyot, Annalisa Baluyot, Florencio Mesa, Leonila Pineda Mesa, Dominga Salunga, Wilfredo Oliveros, Sergia Samson, Roman Samson, Agustin Cruz, Segunda Pajardo, Edith Cruz, Ricardo Dizon, Christiana Dizon, Baby Rod Dizon, Juanito Dizon, Maria Dizon, Rogelio Yalong, Melissa Angeles, Carmelita Takyan, Estrella Manapol, Crispin Manapol, Leonardo Dalisay, Perlita de Jesus, Pelimon Baluyot, Mariano Gopez, Guadalupe Lopez, Norberto Gopez, Norberto Canlas Sr., Epipanio Gopez, Dominador Gopez, Adelaida Manchego, Hilarion de la Cruz, Maxima de la Cruz, Julie Garcia, Ernesto Tanhueco, Maria Haglan, Erwin Tanhueco, Domingo Soltes, Rupino Luwat, Dalmacio de Leon Jr. and Sr., Rupino Candelaria, Crisanto Candelaria, Virginia Candelaria, Josepa Panlillo, Maxima de la Cruz, Julieta Garcia, Ernesto Tanhueco,
Erwin Tanhueco, Dominga Soltes, Rupina Luwat, Estanislao Luwat, Gregorio Manguera, Elena Rivera, Jose Rivera, Encarnacion Rivera, Bernardina Villanueva, Teresito Villanueva, Jerome Magsino, Gregorio de Leon, Paz de Leon, J. Pring. Pangaditala naman ring kapatad tamong mayango na biye, na ala ng makaga nakakarela, at mangailangan kim pakalulu ning Ginoo. Kalakatamo po yung magmisa tamo'y Reverendo Padre Rafael P. de la Cruz. King lagiring pa, ang po anak po ang Espiritu Santo, Amen. ang grasya ng Ginoo tayo sa Kristo, ang lugudan ng Diyos, sa laning Espiritu Santo, manatili kakaingan, At keka antemurin. kapatid ng Ginoo, kayong kakatang Ebanghelyo ngeni, magsalitaya tungkol kayong sakramento na ning kasal. At dadaman tamo na ang Ginoo tayo sa Kristo, pabor kayong diborsyo. Kanya pinsana, tukyan tayo, yung kaburianan ng Ginoo. Kapatid, di ba pamagsadya tamo kaniting balal na misa, ganakantala pa mo siya na maging kasalanan tamo, kanya tang patawad. Yakastang miyag na nagdaning kapanisyan, magumpisal ko, King Diyos, amayupayan tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyaya liwang kakulangan. Uli nito, ipanigapo ko kan Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karing sablang angel ang pong santos, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. in Diyos, sa may pahin tutu pakalunwa na katamo, yung papataw da rin kasalanan tamo, dala na kataasan ang king biye alanganga. Amen. Manalain tam, ay paming maipaya, yung sablang maya pibat keka, ikayasahan ang tutuki, king agyag, ng Espiritu Santo, paratiming atuparan, kaya kaming katungkulan, uling balumi, ing divino mong kapagnasan. Adalami sana, ing kayang kaburian, king kayang kaganapan, si kanadon mi, king kapamilatanan, ng ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibiyat maagari kang biyamo, at ing Espiritu Santo, metong muking panga Diyos, sing manggaman, kihingalanganga. Amen.
pamamasang iba't king mumunang libro ni ngari. Mira siya Elias kim bundok ning Horeb, ing sagradong bundok, karin ating kuweba, linubya ka rin bang matudtud. Kabud-kabud migsalita ing Gino, nga na, Elias, o ba't atyo ka keti? Lumuwal ka ken at talakad king taluktok ning bundok. Kay ba nanita, linabas siya ing Gino, at tinyop ing maragol at masika na angin, at inaspak na la rin bundok, at piglasila-si ring bato, king arapan ning Gino. Dapot ing Gino, alayo king angin, karabas na ning angin, minayon. Dapot ing Gino, alaya king ngayon, kalabas ni ngayon, api. Dapot ing Gino, alaya king api, kay ba't ning api, ating malating siwala. Inyang dindam ng Elias iti, tikpane ing lupa na, king balabal at linwalya at menaya, king arap ning kuweba. Nga na ning siwala kaya, Elias, nanano ka keti? Pekibat na, mga mo kong katapatan ke ko, o ginong Diyos ang mayupaya. Ereti paranding memalen ning Israel, ing kasunduan, agewa mo karela. Lesak dala ring altar mo, at pematering propeta mo, king kapamilataning espada. Ako na mo ing mitagan, at panintunanda ko pa, bang paten. Nga na ning Gino kang Elias, sulong, mibalik ka king ilang nin Damasco, kay ba't lungob ka king syudad, at lanyan meng laro iyasel, bilang ari na ning Syria, at Iyewo, anak ng Nimsi, bilang ali ning Israel. Lanyan mo niya mo rin namang laro Eliseo, anak ng Sapat, ning Abel Mehola, bilang propetang, kaya lili mo. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Lupa mo, sa papampan ka na ako, o Gino. Lupa mo, sa papampan ka na ako, o Ginoo. O Gino, pakiramdaman mo ing yaklis ko keka. Malunos ka at pakibatan mo ko. Nga mong sinabi, Mekeni, panintunan mo ko. Lupa mo, sa papampan ka na ako, o Ginoo. Nga kung mekibat, burira kang akit Gino. Lupa mo, sa papampan ka na ako. King kamwa, sa palakwan, iningke kang alipan. Ika, ingka kong kasaupan. Emo ko sa dalakwan, o paing burisan. Lupa mo, sa papampan ka na ako, o Ginoo. Iti yaing paniwalan ko, takman ko ing kaya paning Gino. Keting labwad na ring tao, manalig ka king Gino. Emo painan ing lub mo, at katatakot. Wa, manalig ka king Gino. Lupa mo, sa papampan ka na ako, o Ginoo. Talakad tapo bang parangalan ning mayap a balita. Gino, kako ituro mo lasa, ringke kang dalan. Ituro mo ko at tayran, kingke kang katutuan. Hindi naman natili ake kayo. At keka antimo. Mas sa aking may babalita, pangkang Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. Yesus sinabi na karing kayang alagad, kanitang minuna, mituro mo naman,
ing ninuman midiborsyo king kayang asawa, sukat neng dinan kasalatan bilang katibayan, ing karelang pami kawani, dapat ngeni ako, sasabihan ko kay kayo, ng lalaki, kamay niya na ing asawa na, naman makipangalagod, at ing babae, may kisawa ya, king aliwa, may kakasala ya, king lalaki, huling ya ing nitulak, king kayang asawa, king pami pakalugod, at ninuman, makisawa, king babaeng kewa niya ning asawa na, makipangalugod ya naman. Kapataring maya babalita ning kakatamong kaligtasan, Kapurian ka, O Kristo. kamal na kapataring ina tayo, so Kristo, aga nakako po niyang makadistino ka rin king Sacred Heart Paris, kanin talabastagan. Ating couple, minta ka rin na bisalang pakasal. Iba't la po king England. Ela po Pilipino, talagang maputila. Breton la talaga. At sinabi na ka na ako na bisala ka nung kasal, king Sacred Heart Paris Church. Siyempre, magtaka ko. At why ako because in the Philippines, there is no divorce. Kakasala Pilipinas, suling ka kiti Pilipinas, salang divorce. Mintala pa akin para kasal. Nakayipaktakan mo ito na. Dahil naman Pilipino, mo talaga yung abroad, pakasala. Bakalita po takating malyari, mag-divorce lang. Ika-evaluate ang pekamakuyad dealing kinasala king Las Vegas. Tamak nakaipya pa mag-divorce la. Balo. In the shortest kinasala na kaya mag-divorce lang. Balo yung record. Bakit? O balo. Si Kachini Britney Spears. 24 hours siya yung kayang kasal. Uli niyang kinasal niya ka malasing niya. O ito yung contention ka rin, balo. At least naman bali Dennis Rodman. Yung mahilig niyang basketball kaya kayo. At least naman yung kayo, mira siyang paraminggu. Makota na ka rin, at least ati ko ang idea, yung ating tatalan record. Okay na naman na kalay asawa. Di palang Muslim, 4 mo, 5. So, 4 la rin asawa da. Wala da rin aluwa, unlimited Ali. 4 mo. Istong 5 Kristiyano yan. Niya ito, kakasal na yan. O hindi nga 4 na rin Muslim, kakasala. O yan, istong 5 la, Muslim ito. Kristiyano yan. O kaya laing reliyon. Of course, it's a joke, pero may joke ako kanita, abogado kaya balo, niloko na ako. Basta kung 5 yung asawa, na ano yan? Kristiyano yan, yan ito, nakakasal. Okay na. Wala nyo yung sakramento ng kasal, it is a very sacred at saka talagang banal yan. Bakit? O iba siya kayong Diyos What God has joined together, man must not separate. Ninuret ang man ka rin, must not separate. Ninuret. Dito mismong kakasal. Ito malyaring pikawan niya ng sarili da. Yung makayabe lang kitang man must not separate. Including the in-laws. Na kay kakawani daw rin ang asawa da. Na rin ang anak da. O, ayan. In-laws. Kasi na kaya maging outlaws la yan. The in-laws. But then, inipin, uling iba siya kayong Diyos.
ing tao ino malyaring pikawan yan. Kapag nga usanda kayong English, indissolubility of marriage, emiya dissolve. Adyang maluwat nong emiyabe. O yan, ha? Ing kakadwa, according to St. Paul, deng may asawa, they are symbol of God's love. Simbolo na kayo ning lugod na ning Diyos kayong Santa Iglesia. Buri kong sabihan, potang deng may asawa, may kakalugod la, tapat laging metong at metong. May yakit siya i Kristo kayong kanilang biye. Nyapin na nangimbitado ko po kayong bale, nakayakit ko rin ang pamilya, diyan kayo masyadong manyaman yung pamangan. Pero, nung akit ko lang may kalugod, dahil lakos na ng may asawa, pata pong makoko, at ikong babakalan. Bakit? O, dindam kayong Diyos, kayong pibale-baleda. Dindam ko yung presensya na ng Diyos, kayong karelang pibale-bale. Ito yung rin ang sabihan din, ha? Pata may kakalugla, tutupin. May yakit siya Kristo, kayong biyada, may yakit yung lugod na ng Diyos, kayong karelang pamikalugod. At katataw yan, inipin ng kaburian na ng Diyos ini, let us honor the will of God. Tayo po masyadong tukyan ng sarili tam. Yung kaburian na ng Gino, yung tukyan tam muling I believe na nung talasawa ka, this is the plan of God for you. May nga rin mong pamagpari, plano na yung Diyos yan. Pinili na kang maging pari. Makaya niya naman. Plano na yung Diyos na rin nga duwa, amikalugod, tinanggap kayong sakramento ng kasal, plano na yung Diyos ita. Nakaisipan ko, karakala babae na po lalaki, o di kayo pangadwa. Because this is the plan of God. In a mysterious way, pitagmuhan na kayo. Anyapin na, sana sisiran, itang plano na ng Diyos. Huling isang sinira itang plano ng Diyos. Palagay ko po ako maging matula kay MBIU. It is only by following kay plano ng Diyos that we will enjoy life. Na maging matula tamo kay kakatamong biye. Anya pensana, we honor the plan and will of God kay kakatamong biye. Talakad ko po yan. Mit mong kabanaligan tamong hirap, kinginuin kay katang panalangin. Pagkarinamano ring mamaus kayo, at ang sumabi, pisan metong mo kami, king lugod o Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod o Ginoo. Para king mabilog a balayaning Diyos, apalaganap do sana at asane king biyering aral ning Ginoo, king matampa, marangal, apamisan metong, at pamibiyebye ning pamilya. Ipanalangin, taking Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod o Ginoo. Para ka ring magsadyang makiasawa, manano na sanang pakibalwandang miyamasamas, ing pakibatan akarelang tatanggapan, at yakma ing arapandang biyeking kaburyaning Diyos, ipanalangin, taking Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod o Ginoo. Para ka ring pamilyang Kristiyana, manatili sanang tapat, king metong at metong, midamayan king kanawan at kasakitan, at mibiyebye king pamisan metong at pamikalugod. Ipanalangin, taking Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod o Ginoo. Para kay katang makatipon king kapag masusyan na iti,
Manano na sanang itaguyod tamo at ipairal ing makakristyanong parasan at kaugnayan ning pamibiyebye at ingatan ing dangalan ning miyasawa laban karing maling kaisipan. Ipanalangin taking Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Ngeni adwan taming sarili tang kapagnasan. Igpaming malugod, biryan mong mibait siya yung kakanak, ban mi kataon tao, at mibili lalam dang pamaningat di Jose at Maria, maging uliran mila sana, king biye talasawa, king pinili mong talaingat, ding kakanganak, tiyadon mi, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Manalain tama ng kakot kaya kaindaw na matagaplasara panin Diyos, ikpang may pain tutu. Tanggapan na saning Ginoo, itindawon karing gamat mo, king ikapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kakatami ka sa plala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ay paming miglalang, mit mong pakululo mo kaming balikdan, ikaming kekang talasuyo. Tanggapan mo sana, reningay na iyang pangmikeka, at pasulugan mo kami, king lugod, tiyadon mi, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Yung ginumanatili kaya kayo, At keka ang kaya't timuno, nayari ang pusoyo. makayat nano, king Salamatan tayong ginawa Diyos tam. iti karapat dapat at matuloy. Tuneping karapat dapat at matuli din pasalamatan na kaparati ng karino ay pa Diyos king alang alabos may ipaya. Ang milatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Iya, ning kaya kamano, aking kapamilatan ang lelangan me ing yato. Iya, intalapangabos sa tinubod mo, manikabos na kami. Nyasa at kapamilatan ng Espiritu Santo, may kataon niyang tao at may bait king Birhen Maria. Iparana ing banal mong kaburian, man italakad ne, ing meto nga banal na balayan para keka. Nagpano rin gapat na king krus, man sintangane, ing kamatayan at ibulalag na, ing pamanyubling miye. Ulinita kambeta ring sablang koro ring angyel karing banwa, daralit mi kekang ligaya, layan makiabel ang tuknang babiya kapuri ang keka, at ngaming kakanta. Tunay kaping banal, ikpay kayong panibataning sa blang kabanalan. Linita pagparalampumi.
Banal mo sa katingayin kang Espiritu mo, ban para kay kami, malalang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. May midaong kusan loob, king pamilasat kamatayan ng kiwana yung tinapit, pe pasalamat siya keka. Piraso ne, binyan ne, karen kayo disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kayo nga na't kananye, tingka na akong katawan na midaon para kay kayo. Makayo mo naman kay bating apunan, king waning kalis, pasibahin pa pasalamat keko. Binyaning kalis, karen kayo disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kayo nga minong kakaniti, ting kalis ni kanakundaya, king daya ng bayo at alang hanggang tipan, umiibubu para kay kayo, pero karing sablang tao bangketa, ipatawaran la rin kasalanan, dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, misteryo ng kasalpantayanan. Yang hining anak mi pa. Yung kamatayan at pangasubli ng may biya ng anak, mundaran mi keko. Iting tinapin ng biya, aning kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kay kayong pepalarian mo kaming matampang, talakadarapan mo, baan sumuyo keko. Pakmabaming pagamuwa, mi kaming asanang misulusulo. Yung katawan at daing Kristo, di po na kaming ating metong, ng Espiritu Santo. Anak mi pa, yung sa iglesia mong makalaganap kay meto yato, man miganap yung kinlugod, kami kay kaming Papa Francisco, kay kaming Arsabispo Florentino ding sablang pari. Manakan mo na naman yung kapatid mi pepainawan at mananayin subling mi, isablang mayamon na biye. Tanggapan mo sana, king maligayang mong harapan, pakalulwan mo kengan, gaan mo kengan karapat dapat yung magkamit king biye lang hanggang, nakayabe ng Maria, Virhena, Indunin Diyos, San Jose, yung apostola ding sablamong santo at tinupad, king malmong kaburian ng kakamaning panahon, puriyan lakat paligayan ng kapamilatan ng Yeso Kristo, ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamen at kaya ipang maipain tutu kaguning Espiritu Santo, upuriyan lakat parangalan ng manggaman king alanganga, manalain tangan king patam karing amanong tiro na ning Ginoo.
Ikabas mo kami ho, kinungking sablang marok, at malagad mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi, king kasapan, king kakang pakalulo. Marati kayong migabos king kasalanan, na maligtas king sablang kaligaligan, kapag mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatan ni Yesu Kristo, ang kakaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang-angga. O ginawang Yesu Kristo na, bigarin kayong apostol, ing kapayapan nalakmuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko biya ko kaya kayo. Ewan sa babalik na ni kaya kaming kasalanan, unalawen mo yung kasalpantayan ni kaya ka Iglesia, kumayapan mo yan po ang bilugan at pangking kaburian mo ikang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni ginaman at ilista kapanan mang kaya kayo. At keka antimurin. Pakitangin ni mikakanametong tam, king kapayapan kekongan. Nyo yung kordero yung Diyos, sa miyala ko, king kasalanan, niya tumapalad ring mayaws, king apuna na ning kordero. Ginu, eko matampan tanggap keka. Dapat ikasmi nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ng espiritual apa makinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, ingatyo ka, king kabanal-banala na sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko, intanggapan da ka, dapat pauli ningening pinandit, era ka atanggap ning sakramento. Umeka muman, espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Em ko sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Please kneel, prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially children and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and forever. Amen. Manalangin tam. Nagpaming malugod, yung sakramentong kaya kaming tinggap, linisana kaya sana, karing marokming kayungyungan, yan sana kaya kami, ing tetagan tupad, king kaya kang kaburian, at dapat kaya tang matulid at makatuliran. Ganadon mi kapamilatan ng Kristo, ang ginumi, Amen. ing ginumanatilia kaya kayo, At kaya ka antimurin. manalangin tam, o malugod apang makalulu, pisyag mo kami na ning banal a krus, ngalang ko pa sa lugod mo king balen ay iniwi mo. Pagkiramdaman niyo po, ding maniga po at panalain, ding balang metong kaya kami, ding magmasusi king aldoning karelang kebaitan, anibersaring karelang kasal, maklakbe king aluman lugal, ding mag-exam, at ding masakit ming kapatad. Ipagkalubyo po, ing kayo doon nalalapit, ding maniga po kaya kayo. Mention nyo lang naman, ding imahin, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesen, inlugod da kaya kayo. Kamilatanin bensyon ay ti, pagkanakatasana, mga akuda, king binyag na ikamo kabud, ang karelang luguran at suywan, anting Diyos manggaman king alanganga, Amen. Birhen in Lourdes, Ipanalangin mo kami. hapong mamakalulu. Pakaluluan mo kami. At bensyonan na kanin Diyos na may payan tutu, hingig pa, anak, ating Espiritu Santo, Amen. kapataring misa mi daw ni metaking apayapan at lugod na ning ginutam. Salamat, King Dios. May pa, agad pa na po kayo.